បាទសូមជម្រាបសួរដល់អរប្រូអស៊ីជាទីស្រឡាញ់របស់ពូស្វាយអ្នកនេះថ្ងៃនេះយើងជួបគ្នាទៀតហើយជាមួយនឹងរូអស្វាយវើតាំងថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំមកធ្វើការមកវល់យកអាវចង់និយាយថាខ្ញុំមានខោអាខោភ្លើងអាខោដៃភ្លើងខោអាវដៃភ្លើងមកឈុតវាខ្ញុំមានខោក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំអត់មានអាវទេហើយអាវនោះវាអត់មានលក់ទេចឹងវាលក់ក្នុងតម្លៃ25អា25កាក់ក្ហមមកនេះហើយមើលក្នុង listen ចាំទីសំប្រូចាំអានដល់ព្រឹកណាណោព្រឹកមានទេខោមានតានេះខោវាអាវាមកមានតែតណាវត្តឯងមានតែក្នុងនឹង25ឯងអត់មកហៅតឡើយដឹងអត់អូខេឥឡូវខ្ញុំមានតែអាឥឡូវខ្ញុំមានអាកន្លែងនេះគឺខ្ញុំចាប់អស់ថ្ងៃមុនចាប់អស់មកកន្លោអត់បានទេណាគឺអស់$5តើបានហើយឥឡូវខ្ញុំឃើញថានៅសល់1 2 3 4 5 6 7 8ប្លោះ8ប្លោះហ្នឹងខ្ញុំគិតថា10ដុល្លារមិនដឹងសង្ឃឹមថា600ដែរមុនឃើញថាបានអាវមួយចុះនឹងអញ្ចឹងមិនខ្ញុំព្យាយាមសងសំណាងយកថ្ងៃហ្នឹងឲ្យបានគឺចង់និយាយថាខ្ញុំសង្ឃឹមថាកុំឲ្យប៉ះក្រសួងលោកឯងនៅប៉ះនៅប្លោះរបស់អត់ប្រយោជន៍មកកណោអូខេឥឡូវខ្ញុំធ្វើការដាក់លុយតែម្ដងចុយដាក់លុយណាដាក់ក្នុងហ្នឹងដាក់ខាងណាโอเคโอเคឥឡូវយើងដាក់ទុយតែម្ដងគឺខ្ញុំដាក់ event ទៀតហើយគឺចាំយូរបន្តិចហ្នឹងណាព្រោះការដាក់តែអានេះវាខ្ញុំទិញនៅក្នុង Steam វាលឿនលឿនជាងនៅក្នុងអានោះយើង scan code អីយូរអានេះអត់ទេណា process លឿនលឿនហ្មង flop ខ្វាច់អឺ250 cup cup plow cup 3 cup 3ឲ្យប៉ះលោកអើយបាន250ណា cup cupអូចឹងចឹងអីមក250ទៀត What the fuck Oh my god ចូលឡើយមែនតិចឲ្យ1000ទៅឲ្យ6000ទៅអ៊ីយ៉ា Oh my god ឡូអូខេឥឡូវយើងឃើញថា250 200ហ្នឹង500បាត់ហើយអស់នេះខប់ខប់អូយខប់ខប់250 250 2ដងខប់ខប់ខំអស់បាទភ្ញាក់មក1200អូខេឥឡូវសល់5មួយទៀតទេអស់ចុងក្រោយអូខេចុងក្រោយហើយទឹកចុងក្រោយឲ្យមួយមកអាធំមកធំមកបាទអូខេឥឡូវយើងឃើញថាអត់បានអីទេគឺឥឡូវយើង clear 100មួយទៀតយកមកមួយទឹកគាត់ពាកជ្រោតជ្រៅអូខេឥឡូវយើងឃើញបាន1300ឯនោះអ្នកទាំងអស់គ្នាខំអើយខប់ខប់សេរីចំចុះនេះអើយសូរីប្រូតមអានលេងនេះប្រូកាលីកបអាននេះចាំនិយាយយើង confirm ទៅមានអីមុនទេតាឯងមើលបាច់បាច់អត់អានលេងយូរដៃមុននេះបាច់ចុយមែនផងណាមកដៃមុនមិញមើលឲ្យលោកអើសោគ្នាណាចុចផងលោកឲ្យគ្មានរបស់ឲ្យណាអស់ចាសោះហ្នឹងហើយកោលទៀតហើយអូខេឥឡូវយើងធ្វើការបងវល់កុំឲ្យចាំយូរក្នុងនេះជឿលួចចេញខ្ញុំអីប៉ុណ្ណឹងឃើញឥឡូវ110ចំជឿនជឿនមែនលោក1110 What the fuck អូយអើមកលោកអើមកអើមកអើមកអើមកអើគឺតំឆែបអើមែនអើកោសៃមិនអូយសៃណាថ្លៃណាមួយមួយជួបអានាង What the ទីតៃមុននៅ free ណានោះលោកព្រះអឺ free មួយថាហើយ free មួយបានចំណេញមួយគ្រាន់បើគេឲ្យ free នេះជេរគេទៀតអើយ No ទៅថៃណងចង់អស់លេងឆងចង់អស់លេងហ្មងហើយប្រូអ៊ីប្រូនេះវិញអូម៉ៃហ្គອດហោយ៉ាវេរីណៃអូខេសំស្គីនមួយអូខេបានខោមួយណាអើយគ្នាបានខោឲ្យទៅបានខោទៀតណាអេអាវមកអត់ទេអូនទីណោះវាឡាអ៊ីឆាយចាយអត់5ថ្ងៃអូនព្រោះបានថា2ប្លោះតិចអូយ៉េស
là bao giờ hụi na đi bây rồi thì bà có xuống trong lên mà đang ôi rằng hay sáng sạt ban nè ô à nắng mát rồi à nắng mát rồi đặt ư mà tổ sàm trời mà ư ạt ba này nè hay ai ơi thở ca ai ban khoi nè ơi câu hổng mó ơi thơm mà chẳng lôi đai nè câu mẹ ui nó nè chấm mà chẳng bây giờ đọc wow qua mà đọc bây giờ đọc pram đô la hay nó sao pi blog ui bùi blog ừ mà blog thiệt lệnh pal mới thiệt bà là bà ra nó nè cho bà ra khao ấy nè tao thấy dương từ lúc khao cháu thôi nè khao pi nè ban phải làm đọc ui anh nó xong phải làm đọc phải làm đọc bốc nó đọc bấy khóc sợi đi nó làm một phần bà phần bấy ta chả áo vi chứ à đại lưỡng chứ không chẳng đi à đại lưỡng à lũi ấy đúng rồi thì à đại lưỡng này lũ ban ba đang phay phía mẹ tay nhung cho nhiều thắt tay hay sai khối cho nhớ nè tôi gặp em đó bằng tên em một tí đó mình lối gặp nhưng cô ở tên nhỏ bây giờ dương biến hết bây giờ vào ban khối ơi tên xem mà đai mới lòng nêu mưa đèo lão cua cơn mưa nè sao bay vào lõi hay chừng ra vậy tập ba nó vậy na nè khao này sao mà khao này ba này liên ba học lõi đây cho bộ pi khởi ba am pel và am pel này tập cái đại cả hai món pram đô la mùi pram đô la chiến à mùi nó ngay pram đô la à này bộ ba hàng này hết ba này món nó viêm ấy set món nó lên nó trăng trăng cái thì em đô la thiệt là ơi thỏm ba lỡ kèm món style lời mình đã một bốn hỏi chiêng không đi nhưng mình nhá mình thom đá nè bốn chiêng mình lên sao cho nè ok tên nhớ tên nhớ tên ba p trời thỏm ba tên nhóm món nó lại phlương nó nè có chờ lắm cho chẳng kris nè ô mày khớ cho kris nè nè tay nhai 1 2 3 4 5 go let's go baby ok à là dừng từ tôi ban áo đại phlương nè nè cop seri tè mà đo nè cứ mà chốt nè nè toa tạ ban là khao mùi hai hổ có mấy mà set mỏ nè dừng cót bật chữa slime mỏng áo đại phlương khóc mỏng ok à là dừng sau bay ấy, bố ơi dương tay nhà nó mà phê phía mấy ok là dương ủa thuộc cả bị hơi ta đi wow khắp khắp nó đi khắp khắp ôi dương ba này cho vậy ta ăn ăn tam bớt rồi áo trên up rồi tăng bị bọn nô ế nô lấy như bọn thiệt ơi tăng bị ôn nô ế là ồ gì khó không đấy nô ế nô lấy cả nó như khinh quạt lên nhà ao nó bị chửi mũi nó à tê trời mà tỏ giả tê chẳng á bị ao nó chửi mũi nó ở một tàu à một tàu phơi mà nè à mà tôi phơi mùi ao nè ngó cặp sợi mong nê dùng cặp mỏ hay còn quạt ban ek âm mà ek âm bò mì hả lôi mỏ tha lôi lôi à bò hòm mì nà đi đó chút món này nó thì khó hốt nê dùng chóm mỏ ok là dùng ngày muốn nó dễ thay nhóm plek đã skin của phơi đi nhóm đã khó hay nè à nhóm mình skin của phơi mùi đi skin đi nhóm plek cần được vía chạy ngay chỗ tức xuống chỗ tức xuống chưa tập lịch đạn lịch đạn là hồn mà ok lấy so rồi chịu bay rồi để mà nó dương bạch chứ ta bất chất nhưng trong chất trong vô phép hiểu tiểu ba vậy à anh ấy trong giờ pram đi tiểu ba để tài khoản ban tiền và sân sau mà block nó nhưng bật thói nè ta lớp sau pi block này nhưng vẫn mất nữa sau block này ấy nè ta block này chứ bộ ba block này ấy tao à lấy dương mình cầm chân ai mình nhá mà pon bu nồi mình dương man ta khao mũi nè thì tôi out ban thiệt hơi sỉ nhá số nọ ban này muốn ban buôn pon này muốn nó máu khóc sỉ vào đây à lớn nó sỉ vào này nhưng trong bật thôi đó này bật thôi đó phía tiếp khoan tiếp đó phía ban phủ mùi rồi nó bật khoan tiếp ok à lớn dương sống cho chanh món tao sống cho chanh crom hôn món quật phơ phơ ở kia chọc chiêm mà chỉ vượt món hai đầu vậy bật lọt xây mà cả nó ba
chỉ lo hầu thay đấy bạn áo nó ngọt ban khi trong bạn áo nâng á to su tăng pìa mũi mò tăng pìa đọc đầy mân mau là hơi đó hầu từ đó một đó bây giờ sam sẽ sập đầy mân không đã ok là dương thua ca stop và nâng ok ở trong dương bài sai nó vừa áo nó chưa ca thon mà đá sự nghiệp là nó không thể lọc khơi nhỉ nè còn tới sầm khám cứ dương ban áo nó cứ dương miền nó không server đi mà đòn tiền cứ không server nó dương miền hai bên tay trong thời gian server steam dương miền nhớ đó chứ nhầm còn trong phần hai từ đó là to này bị vay để dương anh cho bàn xù xù lên cái bàn tay là sầm ngang lo cái này chứ mình hot bàn là ấy ấy nữa bây giờ cho lên bớt bóc tiền một lối tiền mà dù à nó mới tiền được bao nhiêu cái hết ăn nhầm trong ban ao được tiền ao nó cứ ban mà pay bắt đập ram cạn tiền đập ram cạn nó chỉ ai tinh khao rồi có ao một xây man mà chốt tầm đó ít mà chốt mùi ok ok à lấy dương stop và năng á hay dương mưa gà bụi hạt sờ mình mà đây bụi hạt sờ mình mà ở đây hạt sờ mình điện điện sao ra bụi nó sờ mình đây sờ mình ok chứ video cứ dừng stop và chấp thêm nữa hay icon sử dụng nhận tu sửa tặng icon này đấy hay complete tặng hết chú ý cho subscribe đã rút cửa tặng tặng icon này phong là mới từ tu ban video bị phụ sửa bài thay ok bye bye.